men. Respect la, bas. Pose ala. Bon. Kon ba yo te ye. Pose bon konen top mon chè. Tam travanan son la. Top nou ye men. Donc la gon jan fè ba yo men. Ouè la stoye Yo, men. tèt fwet ba. Gè ba e bas. Stil top la nan pose men. Gè ba e. Baye lot men. Ayen sa chou. Yo men. Bas, on nou short ide yo avat nem. Ba mwen ton pose avè, on Top pa nan balan pil men. Tout short fit bo de. Tout short fit men. Yo. On ti gen nou men. Patnem, sa va? Tane la men, big bel ti gren. Sa va sa on fom top liye men. Wè stil li men? Fom top vwe papa. Stil li bo dem. Oh. Fom top liye men. Sou pa on pa mwen pou ve sou dem. Jè to fay patnem. Bon men, ba mwen to koman top koz. Ame bon mkone mon chè. Bon mkone. Bon mfè. Pase kon sa. Fak a we tok kampe, pi wap pase kon sa, mba kompon. Di, mba kompon, wase we tok, wap ba respect non? Wase we tok kampe, wap pase kon sa, wap pase din sa ka fet non. Koman gade mbo sa? E, wak din sa ka fet?